Башлайыкъ, Хасан, къой демесенг. Башлайыкъ. Энди, неди, мен, сен бир зат айтырыкъ болурса, артда курортланы юсюнден соруула берирме мен санга. Ахшы, Хасан, энди мен не айтырыкъ эдим десенг, бу хапарларыбыз не затды, бизни, Хасан, магъанасы не затды? Бу тюбешиуле бардыргъаныбызны, бу прямой эфир этгенибиз. Бюгюн бизни миллетде политика культура джокъду. Аны болдурургъа да излемейдиле, болса да сюймейдиле. Муну аллында эфирлерибизде да айтхан эдик. Клубланы джабып, халкъла сёлешмезча этип, адамланы бир-бири бла тюбемезча этип, аллай, энди экибиз айтыучубуз, аллай вирусла да джиберип, тойлада болсун, дууада болсун, бу миллет, немеге, соруулагъа хапар бардырмазгъа керекди. Къалай этген эселе да, ма бизни миллетибизге сингдирип къойгъандыла. Бу миллет теманы кётюрген джерибизде, къойдукъ политиканы деп, бир аузунгу джапдырыр адам табылып къалады хар баргъан джерингде. Ол муну аллында айтханларыбызча къайтарайыкъ. Путинни юсюнден, Трампны юсюнден, Венесуэланы юсюнден айта бер, къаллай бир да бир айтмайла. Миллетинги къайгъысын кётюрдюнг, кесибизни таулула аузубузну джапдыргъанлай къоялла, джапдырып къоялла. Осагъа окъуна. Сора бизни бу хапар бардыргъаныбыз да не затды? Ма ол политика культура болмагъандан, политика бла миллет, политикадан ангылауу болмагъандан, бир айталла, къарангы урда къара ишлени этген тынч болады. Хасан, миллетни ангылауу болмаса, миллет бу сорууладан хапар ангыламаса, тюбюнде хыйла бла кюрешгенле, хыйланы джюрютюп, миллетни терс джолгъа элтип, миллетни артха бардыралла. Бизни ишибиз а ма бу сорууну, бу политика сорууну ёрге чыгъарыргъа, миллетге сюзюмге салыугъа, сора миллет сюзе башлап, немени, къараны-акъны ангылай башлап, бу миллет саулукъну бакъдырырча ол мадарла излеп кюрешгенлигибиз да, саулукъгъа бакъдырырча дейим, Хасан. Ол мадарланы излеп кюрешебиз. Энди къолубуздан не келсе, аны этейик. Кертини джели хыйланы тыйпар деп умутубуз олду, Хасан. Аны себепли чыгъа айта турайыкъ, къолубуздан келгенча билгенибизни миллетге джетдирейик. Миллет да кеси оюм этер. Сора Аллах айтса, айныу джолгъа да чыгъарбыз деп умутубуз олду, Хасан. Ол эди аллында айтырыгъым. Энди сен сорууларынгы айт да, сорууларынга джууап этерге кюрешейим. Сау бол, немеде, Аллах онг берсин. Энди керек ишди ол, керти да керек ишди. Энди бюгюн бериу бизни курортлагъа берейик. Мурадин, энди алайда бизни тау зерлерибизде миллетибиз ёсген зерде, миллетибиз зашагъан зерде, бир талай заманны ичинде курортла ишлейбиз деп хапарла бардыралла. Сора бир 10 зыл мындан алгъа бек тири кюрешип башлагъан элле. КСК деп бир зат да къуралгъан эди. Ол немеди, къысха айтханда, орус тилден «Курорт Северного Кавказа» деген сёзню къоратханла да, аны магъанасын ангылатсанг, орусча айтханда, «с чем это едят» дегенлей, аны толу адамла ангыларча хапарын айталлыкъ болурса. Да, айтыргъа кюрешейим, Хасан. Ол КСК деген, кертиси бла да «Курорты Северного Кавказа» деп, уллу биригиу къурап, ана шахарда, уллу ахчаланы да тагъып, анга, хар тау элде, Къабарты-Малкъарда болсун, Осетияда, Ингушетияда, Къарачайда курортла этебиз деп, Аллай программа тебреген эди. Анда немеси, аны энди хыйла жумушу, энчи, кърал. Къачан тебреген, Солон, эсингдемиди? Энди ётюрюк айтырыкъма, Хасан, ол 2009-чу жылдамыды башланнган эди? 8. Алай болур эди, 10-чу жылда болур эди. Тохо, энди ол аллай бир неме тюйюлдю бизге, жылы аллай бир кере неме тюйюлдю, магъаналы зат тюйюлдю. Ол 10-чу жыллагъа жууукъ заманда къуралгъан эди. Анда къралны кёз къарамы анга былай эди. Кърал жолланы ишлейди, суула тартады, тогун тартады, газын тартады. Сора жерлеринде уа санаторийлени, лыжа трассаланы, затны энчи бай адамла этерикдиле деп, магъанасы, акъылы аллай эди. Сора бизде уа палах не затды, Хасан, бизде уа миллет бюгюнлюкде да къралгъа къарап туралла. Ол немеден кетмегенди, миллетибизни сезими коммунизм заманындан кетмегенди. Бу немеден Москва кёрмеймиди, тёбенден келедиле, къуллукъчула алай айтадыла да, деп бир кёз къарамыбыз барды. Ол энтта да туруп турады. Ма ол кёз къарамны да бизде тутуп турургъа сюелле. Ол кёз къарам туруп турса, бизни бу ариу жерлерибизге ие болмагъанлай миллет алай туруп турса излейдиле. Ма бу бизни экибизни бу бериуле этгенибизни магъанасы да олду. Миллетге, кесибизни миллетибизге: кёзюгюзню ачыгъыз, уяныгъыз. Коммунизм эртде ёлгенди, ол да болмачы бир ётюрюк идея эди. Ол заманда да алдап, 70 жыл сакълатдыла. Бюгюнлюкде хар адам кеси кесине оноу этерге керекди. Кесине оноу этгенден сора элине оноу этерге керекди. Къралны законлары алайдыла, къралны законларын ангылап, аны бла ишлей алсала, билимлери жетишсе, бюгюн миллетибиз ол жол бла барыргъа керекди. Ма бу КСК-да уа, мен санга айтайым, бу къралны кёз къарамы бла формасына да бюсюремей эдим мен. Ол хыйласын къоюп къояйым, хыйласы уа 90 процентиди ол жумушдан барысындан да. Ма алай келсе да, кърал алайгъа жол ишлеп, Хасан, газ тартып, сора бир бай адам келип, кесине анда гостиница ишлеп, ол курорт этеди деп, мен ата журтуму анга берип, ол адамгъа, ата-бабабыздан келген жерибизни анга саугъа этип, анга берип, сора анга къул болуп къалыргъа, мени туудукъларым да, затым да, анга мен нек разы болургъа керек эм? Вот мен аны ангыламайма, Хасан. Болса окъуна ол алай. А бизге уа андан да аманны келтирийле, Хасан. Тюбюнде ишине къарасанг а, энди ол биринчи соруунга айта, не зат эди ол КСК дегенинг, ма аны ангылатдым, Хасан, кърал къарам бла КСК ол эди. Къайтарып айтайым энтда да, кърал инфраструктурасын ишлейди, тёгерекде гостиницасын, несин а частный инвесторла, башхача айтханда, энчи бай адамла, кимни ахчасы бар эсе да, кесинг а билесе, таулу миллетде хазна аллай ахчасы болгъан адам да жокъду. Ала ишлерге керек эдиле. Ма ол эди, ол неме эди, вот, сени соруунга къайта айтайым, ол с чем едят дегенинге. Ахшы, сау бол. Энди бардырайыкъ, андан ары экинчи соруу берейим. Алайда, эсимдеди, ол хапарла келгенде, бизни къуллукъчуларыбыз да тири къатышхан элле, интереслери болур эди. Бош алай кюрешмейле ала да, миллетге зарсып. Сора элде бызынгычыла да, район тамата да махты эди ол заманда, санга соруу берген элле. Ма былайда Москвадан, Нальчикден, Къашхатаудан бек билимли жашла келгенле. Ала бир оюм этелле. Битеу да. Зангыз кесинге сен башха юйюм этесе. Сен кесинги эм акъыллыгъа санайса, аны орусчасында айтайым. Вот здесь приехали специалисты из Москвы, из Нальчика, из Кашкатау. Они утверждают, что это для жителей села будет благо, а ты утверждаешь обратное. Неужели ты считаешь себя умнее, чем эти люди? Алай. Болгъан эди, болгъан эди, Хасан, алай болгъан эди. Ол заманда мен анга алай джууап этген эдим. Я не умнее всех, но я прав, а вы все вместе взятые неправы, и это жизнь покажет, дегенем. Бюгюн джашау кёргюзтгенди, Хасан, ким тюз, ким терс болгъанын. Бек кёпле бла тюбегенме бу сорууда. Бек кёпле бла ёрелешип сюелгенбиз, сёлешгенбиз. Бири да бюгюн келип кечгинлик тилемегенди. Ахыры неге келгенин кёргенде да, биз терс болдукъ, сен тюз эдинг деп бири да айтмагъанды. Ма ол заманда трибунагъа чыгъып, уллу къычырыйды да, «Неужели ты умнее всех?» деп. Бюгюнлюкде мен тюз болуп чыкъгъанма. Сора айтханымча, элдегиле болсун, аланы башындагъыла болсунла, бюгюнлюкде биз терс эсек да, сен тюз эдинг деп бири да айтмагъан. Нек дегенде, адамгъа бек къыйынды, бир да неме адам болмаса, сыйы-намысы, ёткюрлюгю болгъан адам болмаса, терслигине дженгдире билген, терслигин бойнуна ала билген бек азды адам, Хасан. Терс джолунда адам джашап ёлюп кетеди, ма алай. Неме, кёзлерин къысып, абер кёрмегенча этип, теличикча болуп, алай джашай бередиле. Алай джашагъан да этгейле, алай, Хасан, ала кеси аллына терс болса эди, а элни тамблагъы кюнюне оноу этгенде, элге хата этип, кеси элине, кеси районуна, кеси миллетине башын кётюрюп джашап тургъанлагъа, анга разы болалмайма мен. Анга да нек бюгюн, къайтарып айтайым, ол сорууланы да кётюрген нек этебиз? Бюгюн да алайда турабыз, Хасан. Бюгюн да айныялмайбыз, бюгюнлюкде да артха барабыз. Сора ол сорууланы чыгъарып, сюзюп, ортагъа чыгъарып, бюгюнлюкде мен тюзме да, биз тюзбюз да, хорладыкъ да деп, аперимлик алайыкъ деп, хапараны юсюнден бармай да, бюгюн да, энтда да ол чурумла туруп туралла. Ол тирелгенибизде тирелип турабыз. Бюгюн да алгъа баралмайбыз. Бюгюн да эллерибизге оноу этгенле, аланы тёгерегинде тургъанла, аманыбызны тарта баралла алгъа, Хасан. Бир палах, бюгюнлюкде энтда да келебиз, ол темаланы айтырыкъбыз энтда да. Эллерибизде криминалгъа тартхан, сый-намыс билмеген, бычакъгъа, немеге, къауалгъа чапхан аллайланы эллерибизни башларына салып баралла. Этгеннге иш этип этелле, бир-бири бла байлап кеслерин да. Ала бир-бирге да болушуп, эллени къоркъутуп, элден адамла кете, элле бош бола, амма ол курортла этебиз деп бирле сюелейле. Джерлерибизни бюгюн да алагъа хазырлай турадыла. Бизни хапарыбыз да, сени бла мени бу хапарыбыз, эрикгенден бардыра турмайбыз бу хапарланы. Не да биз тюз эдик да, ала терс элле да, бизге аперимлик беригиз деп этмейбиз. Бюгюн да энтда уяныгъыз деп хапарны андан бардырабыз, Хасан. Ма ол адамла, алай айтайым, Хасан, мени элиме келип айта эди да, ол бир кере айтмай эди, бек сюйюучю эди ол район тамата ол сёзню айтыргъа. Районда сессияда болсун, элге келсе болсун, былай немеле бла хайырланып, бу адамланы учуз илишанлары бла хайырланып, низменные качества людей дейле да. Ол адамны джангыз да ол илишанларына тыянча алай ишлеучю эди. Сора келсе, былай немеле бла, былай атдыргъан сёзле бла адамланы санга къажау бурурча, кёремисиз муну, бу кесин кимге санайды? Бу кеси барыгъыздан да акъыллыма деб сюеледи деб. Ма аллай, дагъыда айтайым, орусча, «Не можешь атаковать мысль, атакуй мыслителя» деб бир айтыучулла. Ма аллай немеле бла, тюрлю хыйлала бла ишлеучю эди. Сора айтырыгъым бюгюн, Хасан, ол Москвадан келгенде, райондан келгенде, Нальчикден келгенде, менден бегенлини сюе болмаз эди. Элчилеге анда сагъыш этиучюме, алай, алагъа не, энди терен билимлери болмагъанла. Ким къарыулуракъ болса, аны джанына джакъ баса барыучуду да адам улу. Алайыракъ болуйду. Мен бюгюн да къайгъырама элиме, Хасан. Джюрегим ачыйды, ичи бла ётюб кетиб адамгъа тюбемесенг. Ол келиб, элни манга къаджау буруб айланнганла. Бюгюн сагъыш эте болурламы, бизникиле къалай ишлей, джашайла деб. Этмейдиле. Джангыз сагъышлары бар эсе, саулукъ ийнекге бир къарайла, сютю керекди деб. Аллайын, бюгюн бизникини юсюнден сагъыш эте эселе, ол адамлары къуруб, ол джерле бизге къалсынла деб, андан сора башха къайгъылары джокъду бизникиге. Анга ушаш, Булунгугъа болсун, башха болсун, бир эллерибизге да ма алай. Бизни миллетибизде бу ариу джерлерибиз миллетге бюгюн хатасы кёб келиб турады хайырындан эсе. Ол ариу джерлерибизни хайырын биз энтда алалмайбыз, къыйырына да келмегенбиз, Хасан. Энди, неме, Мурадин, ангыладым. Сен ол КСК-гъа къаджау болгъанынгы ангылатсанг, неме, нек сюймейсе, эллерибиз ол курортлагъа батарса, аны бир немеси, сылтауу болур, бир терен сылтауу. Хасан, энди айтайым, сен да Москвада биргеме кёб айланнган эдинг ол заманлада. Менде аллай къылыкъ джокъду, мен сени къашынга бюсюремейме да, санга къаджау турама деб. Неда бир сорууну тюбюне джетмегенлей, аны тинтмегенлей, кесими акъылымы тюртюрюк тюйюлме алгъа. Сен билгенликден, Хасан, мен курортланы рекламасында да тюшген эдим. Москвада. Болгъан эди алай, болгъан. Ол КСК Европагъа кёргюзтюрге сюйген рекламасында мен да эки кюн, немеде, ташда, неме, джазыулу эте, аллай суратлагъа алыб, мени да салгъан элле ары. And famous hospitality is one of the world's most Мен а бу КСК-ны конторуна джюрюй турдум. Ма сизни рекламагъызгъа да тюшгенме мен, бир сейирлик, бир ариу, бир аламат, бир кёргюзтюгюз, негиз къалайды деб. Ичинден адамла бла да танышыб, былагъа кесими, орусча айтханда, лояльностуму кёргюзтюб, Хасан, ичлерине кириб, тинтген этдим. Тинте келгенде ангыладым, энтда орус сёз айтайым, шарашкина контора. Ахчаны къалай юлеширге хапарлары, къалай ахча ишлерге, ол эди. Сора, андан сора бизни джерлеге палахны къалай хазырлагъанларын ичинден, тюбюнден къараб тебиредим, Хасан. Сёз, сен бери къара, биринчи умутлары Малкъар тарны джартысын, Бызынгы тарны саулай, Чегем тарны да кёбюсюн ала эдиле. Сора бюгюн таулу миллетни тамыры, сора Эльбрусну ары къошаса да, таулу миллетни тамыры болгъан джерни саулай ала эдиле. Биринчи соруу менде алай чыкъгъан эди. Энди Бызынгыда лыжа трасса этерик эсенг, немеде, бызынгычыла да тынгыларла, муну запись этиб салыучуса сен, Хасан. Тюб-Холам, Джуушку, Юрел деб аллай джерле барла. Уллу Ауз, Чегет-Джора, ну, Чегет-Джора этсенг да, машина къош деб джерле барла. А немени уа, лыжный трассаны уа анда Шыкъы деп, ол Кязим туугъан жерде, алайда бир тёшде салыргъа дей эдиле. Менде биринчи соруу алай чыкъгъан эди. Да ол лыжа бла учар жеринги, неме, алыргъа сюйсенг, ангылайма. Мен сора тебирейме, былайы неге керекди сизге деп. Алай болургъа керекди деп айтыйла ансы, Хасан. Ма муну ючюн, аны ючюн деп. Ангыларыкъ эдим, охо, алайда трасса боллукъду, былайда складла боллукъла деп, алайда 10 гектар алса, ангыларыкъ эм. 10 000 гектарын ангылай алмай эдим, ангылаймыса? 10 000 гектарын неге аласа деп. Биринчи соруум ол чыкъгъан эди. Бызынгыдан, сёз ючюн. Ма алай тинте келгенде, Хасан, мен анда кёп олтурургъа умутум бар эди. Немесине дери жетерге. Къамарыкъ тюйюлме, Аллах айтса, Аллах саулукъ берип, къамарыкъ тюйюлбюз, Аллах айтса. Хасан, ма ол соруу чыгъа келгенде, айтханымча, мен анда кёп олтуруп, кёп жюрюрге акъыл бла тохташып эм. КСК бла. Бир кюнде олтуруп, ол КСК-ны таматасыны экинчиси бла олтуруп, хапар айта, мен да муну хапаргъа тартханма да, орус, дагъыда мени нёгерим оруслу жаш да бар. Хапар айта келгенде, бу оруслу жаш а келип, Кавказны тинте айланнган жаш эди, Хасан. Бу аны бла хапар, мени бла да хапар айта, аны бла хапаргъа кетип айта келеди да, бу элде, къаллай элде, ол эл къаллай элди, мында ненча неме, юй барды, ненча адам барды, жерлери къалайды деп сора келеди да, Бызынгыда ненча юй барды деп сорады. 100-200, дейди ол жаш. Аха, багъалары ненча турады юйлерини, дейди. Ары дери, бирден бирге кёчейим, Хасан. Ары дери несин ангылагъан эдим быланы хыйлалары. Ол кюн тёзген эдим, Хасан. Ол жерлени алып, неге аласыз былай дей келген, манга жууап бермей. Артда хапар айта келгенде, ангылагъан этдим. Была жерни саулай алып, ол жерни саулай сатханда багъасы иги чыгъарыкъ эди. Ангылаймыса? Сатхан а сен да, мен да билебиз, кимге берирге эди ол жерни. Къарачы, Бызынгыны, Булунгуну, Малкъар къоба башлагъан эди да, Малкъар къачан да, муну аллында бериуледе айтханбыз, ёткюр халкъды, Хасан. Не заманда да кесини халин кёргюзте келгенди да, Малкъаргъа иги базынмайды. Сора Малкъардан, хатадан бир жанына кетейик дегенча, Малкъардан алгъаракъдан окъуна бир жаныракъ тургъандыла да, Бызынгы бла Чегемтарны къойгъандыла арт къабыннга. Сора хыйласы къалай эди? Была жерни алады да КСК. Сора немеге ётдюреди? Барыбыз да сюйген синдикагъа. Андан ала кёрейим, битеу тюзюн, тёшюн да, несин да, хар несин да кёп болурча, бу немени, курортну сейири тюйюл эди ол жерлеге. Тынгылап нечик ётгенин энди ангыладынг да. Биринчи ангыламай эдик. Артда ол къулакълары чыкъгъанда, ол уллу къулакъны, ангыладым мен не ючюн хыйла болгъанын. Сора андан да ары келе келгенде уа, Хасан, хапар айта келип, къайтайым сёзюме, Бызынгыда ненча юй барды деп, 200 дегенде, не турлукъду багъалары, дейди ол жашха. Ол жаш а манга да къарайды да, неди Бызынгыда юйлени багъалары, дейди. 500 бек багъа болгъанды, неме, миллиондан артыгъыракъ дейме да, алай айтама. Сора ол а къууанады. Тохта, бирер миллионнга битеу Бызынгыны юйлерин алыргъа боллукъмуду деп сора. Орта себеп бла. Сора хау дейди бу жаш. Ха, 200 миллион не затды ол, дейди. Ол хибарала ол ариу Тарны бузуп туралла, дейди. Ол неме бла сёлешгенбиз биз. Ол бизни бла ишлерге сюйген ол адам бла, дейди. Ол хибарала кетселе, Тар бир да ариу боллукъду. аланы кёчюрюрге керек боллукъду. 200 миллионну, хапары да жокъду, ол ахча тюйюлдю. Керек болса, артыгъыракъ да къошарыкъбыз. Юйлери тургъандан 200, 300 артыкъ бергенликге да зат да боллукъ тюйюлдю. Къууанып кетерикдиле. Мен кесим да ангылагъан эм, кертиси бла да кёплери къууанып кетерик элле. Ангылаймыса, Хасан? Бюгюнлюкде юйлерин да сатмай, къурулай кетип да туралла. Ма мен алайда тёзалмай, Хасан, ма былай кёзюне къарайма да ол жашны, кесибизча аман айтама. Бетим да тюрленнген болур эди. Былай мияла столну артында олтуруп эдик да, былай юсюне туруп, не этеме да, «Не этеди бу?» деп сорады ол бир соруусу жашха. «Не этесе?» дейди да манга да, мен биягъы жангыдан аманла айтып, юсюне тебеме да. Бу жаш ортабызгъа кирип, охраналары чабып кирип, «Бу приступму болгъанды?» зат, узакъдан къычырыйды, уже охрана киргенден сора, «Приступму болгъанды мынга, бу не этеди?» деп. Ол орус жаш а да бу эл ючюн урушха чыгъып турады. Бу глава эди ол элде. Аны ючюн чыгъып келип, тюйюшюп айланады. Сен а тутуп былай айтдынг дегенди да, артда ол жаш да ызымдан жетип, мени охрана тышына чыгъаргъан эди. Ол жаш ызымдан жетип айтды хапарны, манга алгъадан нек билдирмеген эдинг, тасхабызны билдирип къойдукъ деп, тарыкъды деп. Сора ма алай, Хасан, мен ол затланы билип элиме келгенде, мени элим менден эсе Темиржановну шофёруна бек тынгылай эди. Ангылаймыса? Сора соруулары уа алай эди. «Мурат, сен быладан эсе кёпмю билесе барысындан да?» деп. Сора ма алай бла, Хасан, тутдула да, бюгюнлюкде да кёре тургъанлай, Хасан, ахырында тюз болгъанымы деп бир айтама. Хау, бызынгычыла бюгюнлюкде кёчюп баралла, немеди, элни жартысы юйлери бошдула. Жарсыугъа. Хасан, немеди, бюгюнлюкде да кёрдюнг, не бла бошалды ол курорт. Ол курортну таматаларыны жартысы тышына къачыпдыла. Жартысы ёлген этгендиле. Ёлген а 20 жыллыкъ, ма, интернет бла къарасынла. Былайда «внезапно умер этот директор КСК» деп аллай затла берсинле да, Яндекс бла. Бир соруу берсинле кеслерине, бу жаш адамла былай-былай бир-бири ызындан нек ёлгендиле деп. Анда уа миллиардла ары-бери кетгендиле да, ма алай бирине такъдыла, ол жоюлду, мен алай сунама. Андан сора ол Билаловну билесе, тыш къралгъа къачып, андан тутуп келдиле. Сора бюгюнлюкде да аллайла барла. Ма Къашхатаудан бир жаш: «Кел, Мурадин, сеннге да, манга да тап болур, былагъа бер жерни, бу къабартыла, шуёхларым тилейдиле, сени бла бир сёлеш этейле», — деп, келип манга алай сёлешип, мен а тюбешип, ма былай, ма былай, ма муну ючюн, ма муну ючюн, ма муну ючюн къажаума, ма былайды, былайды деп соруула бергенде, сорууларыма жууап эталмайды да, «Кёрдюнгмю? Нек къажаума?» — дейди. «Да ангыладым», — дейди да. Артда ызымдан келип да, «Къалай десенг да, хо десенг а боллукъ а, бизге алай тап эди», — дегенде, «Ала сен нек айтып тураса, бизге алай тапды деп? Мен манга тапды деп, мен элими, миллетими къалай сатайым?» — дегенем. Бюгюн да Мурадин курортну къоймагъанды, элине палах этгенди деп айланады ол адам. Сора алай айтырыгъым, хыйла болмаса, ол зат ётюрюк болмаса, Хасан, мен тыяллыкъ зат тюйюл эди ол. Тюз болсала, закон бла этген болсала, аны менича бир иши болмагъан бир активист тыяр затла тюйюл элле. Хау. Сора, Хасан, бюгюнлюкде кёрдюнг, энди не эте туралла? Ол затла тохтамагъандыла, ол программа тохтамагъанды. КСК артына тыянса да, ол КСК-ны ызындан тургъан, ма бюгюн бизде ахчалы адамла бюгюн да тохтамайла. Эллеге сала туралла, салгъандыла деп да бир айтама. Ол криминалгъа тартханланы. Аланы къоллары бла эллени бош эте туралла. Эллени бош этиб, энтда да, и сора адамланы ичинде да ол сёзню нек тохтатмайла, бошдан тюйюлдю ол, Хасан. Ма курорт болса эди, курорт болса эди, курорт болса эди деб. Ол курорт не затдыр десенг а, да не десенг да дейле. Ол джууабха, немеди, джюрегинг бек къыйналады, ангылаймыса? Да не десенг да деселе. Не затды курорт дегенинг деб сорсанг, билмейди бири да. Ма ол мозгларына сукъгъандыла да. Курорт, ол курортда кеслерин былай неме, кёз алларына алай келе болур, бир тапчанда джатыб, была кюнде джылыныб турлукъла кеслери. Была кеслери директорле болуб барысы да. Бу келеди да, курорт ишленеди да, курорт омакъ этелле да, сора былагъа берелле ол курортну. Бирин директор этиб, бирин замдиректор этиб, бирин башха этиб. Кёз къарамлары бир сейирди. А бюгюнлюкде алай этелле. Ма аллай бир къауум-къауум адамны тутуб, таулуладан, джашладан: «Кел, санга иги машина да алайыкъ, санга ахча да берейик, былай да этейик, сен ма быллай, быллай таулуланы бир джаныракъ кетер, быланы къоркъут, сора биз ары кирейик да, алайда быллай зат ишлейбиз да, сора санга да быллай зат беребиз». А биз а миллет тюйюлбюзмю, Хасан? Биз а кеси-кесибизге оноу этерге башыбыз джокъмуду? Намысыбыз, сыйыбыз джокъмуду кесибизге оноу эталлыкъбыз дерге? Ма биз ол сорууланы аны салыргъа керекбиз бюгюн ёрге. Бюгюнлюкде бизге келиб, ат башындан сёлешиб, мени ахчам барды да деб, бизге оноу этерге эркинлик бермезге керекбиз. Бюгюнлюкде биз хар бирибиз элибизге, джуртубузгъа оноу этерге керекбиз. Ары инвестор болама деген, келиб бизни бла келишим этиб, бизни бла сатыу-алыу этиб, алай бла келирге керекди. Сора сен да мени къара, ол къралны къурагъан болумуна да бюсюремей эдим, анга да разы тюйюлем деб бир айтама, ол синдика кирмесе да ары. Хасан, сен бери къара. Бызынгыны саулай да джерин алайлай алады да КСК. Ахча тёлемей Бызынгыгъа. Андан сора да 20 бла артыкъ джылгъа налогладан бош болады башына, сен сагъыш этемисе? Сора бир соруу, Хасан. Мени, бызынгычы джашны, мени не сейирим барды? Джангыз да анда ишлесегиз, мени къалауур этиб аллыкъмысыз деб. Анда аллыкъмыды, аллыкъ тюйюлмюдю, билмегенлей. Аны ючюн ата джуртуму мен кимге да нек берирге керекме саугъагъа? Ма олду соруу, Хасан. Сен къарачы. Бу Бызынгыгъа келтириб, мынча миллиард берди да, биз а ол миллиардха элибизге ма былай этдик, кесибиз да ма былай айныдыкъ, кесибизге да ма былай бизнес къурадыкъ десек, бир джаны. Экинчиси, биз былагъа джерни алайлай беребиз да, была уа сора Бызынгыгъа тутуб ма былай ахча тёлеб турадыла да. Бу Норвегия нефть бла бир этеди, халкъына ахча тёлениб. Анга ушаш бир программа болса, аны да ангылайым, Хасан. Ма джерибизни бердик да, сора бызынгычыла уа ахча алалла да быладан. Сора курортлагъа джюрюб джашай беребиз, къайры сюйсек да барыб. Джерибизге тёлеген ахчаларына деб. Не аллай зат джокъ. Бир зат да, Хасан, ол сагъыш эт, ата джуртубузну саугъа этиб бериб, алагъа къууаныб олтурургъа керекбиз. Ангылаймыса? Бизни тарда бир неме ишленибди. Болса окъуна дейме. Ол курорт болгъан зат болса окъуна. Бир мияла бла бир джылтырауукъ гостиница ишледириб, мен анга къууаныргъамы керекме? Манга андан не, ким эсе келиб анда ол, немеди, джылтырауукъ мияла гостиница ишлеген. Мен элим бла сыйлы машинала бла джюрюб, мени бла да сёлеширге кюсемегенлей. Мен да аланы ызларындан чабыб, ышаргъа кюрешиб, бир мен болсун, бирси болсун. Ол джашаугъамы, неме, биз умутубуз да, немеди, итиннгенибиз да бизни ол джашаугъамы? Угъай, ахырда, Хасан. Биринден да аман тюйюлбюз. Бюгюн бизни ырбыннга къысыб, къарыусуз этиб тура эселе да, джыртыкъ чурукъла бла чыкъсакъ да, башыбызны ёрге тутаргъа керекди, Хасан. Энтда, салам алейкум. Алейкум салам. Немеди? Салам. Бардырайыкъ. Энди курортланы юсюнден Угъай, бир башха соруум барды, ол да бек шонда, немеди, ол да анга байламлыды, немеди, кертисин айтсанг, ол да немеди, бизде бютеу хар зат да бирге къошулупду, ол да келиширикди. Немеди, энди ол бизге курортла ишлерге кюрешген адам тохтамайды. Алайда властьдан кетген эди алгъаракълада. Аха. Окъуйма анда-мында интернетде, муну артха къайтарыргъа кюреше болурла. Ахчасы кёпдю. Сора ол неме бла тап кюрешеди, ол юйреннгенди да бу информационный технологияла, затла бла, немеди, интернетде, затда, средства массовой информации, кесине, орусча айтханда, пиарны этерге юйреннгенди. Аны немеси, аны бла бирге ишлеген адамла андан бери туруп туралла, ала немеди, ишни бардырып туралла. Сора шёндю бир эки-юч кюн мындан алгъа интернетде бир опрос кибик кёргенме. Была опрос популярности деп, аллай бир республикада ким белгили адамды, аны немеди, аны къалай кёрелле республиканы зашаучулары. Сора биринчи зерни ол алгъанды. Атын айтмасакъ да, неме, ангыларыкъла тынгылаучула, къараучула. Анга ол сейир тюйюл эди, сора алайда бир къауум башха адамла баралла, таулу болмагъан адамла. Сора таулуланы ичинде биринчи неме чыгъады, соруула бла, опрос бла, немеди, Алтууланы Мурат. Ну, ол да немеди, сейир тюйюл эди. Но аны сагъыннганда бир интерес зат къошакъ этелле. Аны мен былайда окъуп айтайым тюз да. В общем, парень очень перспективный. Единственное, посоветовать бы ему быть поосторожней, особенно в части общения с прохвостами из «Эльбрусоида». Ангыладынгмы? Аха. Энди былайда мен да бир кесек ангылай болурма кесим, но сен ол затланы бегирек ангылайса, аны толу ангылатсанг, «Эльбрусоидха» не жетгенди былай шёндю? Энди къасан къара сейирге. «Эльбрусоид» къарачай-малкъар миллетге, Къарачайда культура министерствосу болсун, Къабарты-Малкъарны культура министерствосу болсун, этмегенни, ол эки министерство бу культура жаны бла этмегенни этгенди къарачай-малкъар миллетге «Эльбрусоид». Аны юсюне Россейде ол биринчиди, ма аллай миллет организация, ма аллай кюч бла алай тап ариу къуралып этилген биригиу олду. Мен кесим Москвада, билесе, 3 жыл тургъанма, ала бла байламда тургъанма кесим да. Лезгинле, аварла, къумукъла, осетинле жыйын-жыйын болуп келип, анда олтуруп ичинде. Аны юсюне уа былайда бизни къабартылыла, ангылаймыса? Ары келип, ма Сати Казанова да келип айланнган эди. Билимигиз бла, билимигизден бизге юлюш этигиз деп. Къалай къураргъа боллукъду деп. «Эльбрусоидге» къарап, «Эльбрусоидге» тенг болгъа сюйюп, миллет биригиулерин Москвада алай къурагъандыла. Ангылаймыса, Хасан? «Эльбрусоидге» ушатып къурагъандыла кеслери да. Муну хайырын да, ишин да, несин да билип. Алай жеталмагъанды бири да «Эльбрусоидге». Алийден эсе уа ол синдиканы таматасы 100 кере къарыулуракъды. Ахчасы бла, неси бла да. Алай бу «Эльбрусоидни» тенгсизине жетдиралмагъандыла. Энди сен къара сейирге. прохвостый дей туралла да. Немени билесе да, Геббельсни болсун, анга ушаш бирсилени программаларын навешивайте ярлыки, ангылаймыса, оппонентам. Ма бюгюн сен айтханнга айтайым, бюгюн интернетде жазыу этеме да, манга кирип, хар бир 10 кере къайтып жазгъанды бири, хар сёзде адыгофоб дейди манга. Ангылаймыса? Къайтарып аны айтады. Бир жазгъан жеринде юч-тёрт кере да айтады сёзню. Ангылаймыса? Мен кесине да айтханма, мени къулагъыма кирмейди, сен манга къаллай ярлык такъгъанынг, дейме. Мен ол затдан ёсюп, ётюп бошагъанма. Мени анда къоркъуталлыкъ тюйюлсе, дейме. Энди къара, Хасан, не этелле? Кесинг билесе, Бызынгыда манга къалай этген элле. Мурадин бла саламлашмагъыз, эсингдемиди? Нек саламлашмагъанын кеси да билмейди Хасан. Ма башына ол киргенди, андан кенг турургъа керекди, ангылаймыса? А нек турама деп кеси кесине да сормайды, ангылаймыса, Хасан? Анга ол оноу келгенди, башындан, кючлю адамладан. Андан кенг тур, андан къачхан эт. Ма бизни миллетибизде, Хасан, миллетге жарар адамларыбызны да, миллетге жарар биригиулерибизни да ма аллайгъа келтиреди. Сен кёремисе, бюгюнлюкде деменгили бир жашыбыз, Алтыуланы Мурат, ол да. Керти да, мен да ма сукъланып къарап турама, къууанып дейим, андан эсе. Жетишимлерине, акъылына, бериулерине тынгылайма олтуруп. Керти да ёхтемленип къарайма, Хасан. Энди муну миллетден айырыргъа сюелле, ангылаймыса? Муну акъылын да тыялмайла, билимин да тыялмайла. Бу кеси да не миллетчи, не аллай тюйюлдю, ма, этот, кечгинлик, орус сёзле да къошама. Къабарты жашла бла да ишлейди, башхала бла да ишлейди, тюзетеди, ишлерге керекди. Бир да тап ишлейди, бир да тапды. Но муну миллетинден айырыргъа сюелле. Ма алай, быланы акъылларына кёре, аны башына кирирге керекди. Прохвостла, ол прохвостлагъа, ол а, мен билген этеме, Мурат, ары Эльбрусоидге барып, къарачай-малкъар жаш тёлюге лекцияла окъуп кетгенди къауум кере, ангылаймыса? Акъыл юйретип, билим берип. Сора, кёремисе айтханларын, берме дейле. Аны уа не заман айталла, Хасан? Неме барды. Бюгюнлюкде сенатор барды да. Былада аллайла миллет биригиулерине къатышхан, аперимликге баралла. Миллетин къоруулагъанла биринчи тизмелеге чыгъалла. А бизде уа игибиз артха, аманыбыз алгъа барады. Къарачы, бизни къалай ишлейле. Энди къара, сенатор. Къабарты-Малкъардан сенаторду. Къабарты-Малкъарны миллетине бирча къараргъа керекди ол. Он должен стоять над национальными интересами. Не выражать свою национальную принадлежность. Ангылаймыса, Хасан? Бютюн да, кеси да, Къаногъулну айтама. Бютюн да кеси республикада тамата болуп тургъанды. Энтта да болургъа излейди. Аллай адам ачыкъ, мен энчи миллетчиме деп кесин билдирген этеди, ангылаймыса? Энди сен къара, бир республикада таматагъа итинмеген, кеси аллына барып окъуп, жетишимле болдургъан Алтыуланы Муратны прохвостладан бир жанына тур дейле. Каноков а Адыгский международный академия наукга башчылыкъ этеди бюгюн. Аны иши не затды? Программа по подготовке, возрождению интеллектуальной культуры адыгов, содействие интеллектуальному и творческому росту адыгской молодёжи. Олду программасы. Ангылаймыса? Энчи бёлюп, республиканы сенатору энчи миллетни айнытыргъа сюеди, ангылаймыса? Аны ачыкъ айтады, анга тамата болупду кеси да. Бюгюнлюкде сенатор болуп тургъанлай, анга айып тюйюлдю. Ол немеге, прохвостланы окъуугъа жибереди деп адам айтмайды. Ол прохвост организациягъа башчылыкъ этеди деп айтыргъа да жарамайды. А бизни уа, Хасан, Ма джанындан ма бир-бирге алай этиб, айныргъа къоймагъанлай, клеймола тагъыб, клеймо тагъылгъаннга ол адам джанларгъа унамай, бир-бирден къачыб, сора оноу келсе, бирнак этигиз аны, аны чёкдюрюгюз деб, кеси кесибизни ашаб чёкдюрюб барабыз, Хасан. Ма ол сен айтханынг бюгюнлюкде, ма энтда да, неден билебиз? Бир орта себебде немелерибиз барды да, бизнесменлерибиз. Ма ала да къачхан этелле. Миллетим деген джашладан къачхан этелле, юркген этелле. Ангылаймыса, Хасан? Ма бизге, ичибизге ма аллай вирусла джибередиле. Ма аны миллетибиз бир болмазча, миллетибиз айнымазча, акъыллыбыз, игибиз алгъа туруб миллетни тартмазча. Энди къара, Алтыуланы джаш бюгюнлюкде дунияда аты айтылгъан джашладан бириди, IT технологияла бла. А Эльбрусоидге уа Москвада окъугъан, Петербургда окъугъан, анда да джаш тёлюбюз, алчы джаш тёлюбюз джыйылады, ары да къарачы. Ала бир-бири бла байлам болуб, ол Алтыуланы Мурат келиб, ол джашла бла танышыб, аланы тартыб, кесине къошуб, ёсдюрюрге джарамайды, ангылаймыса? Ма ол затлагъа тюз соруу бергенсе, неме, Хасан. Ма ол затлагъа эс бурургъа керекбиз. Бизге джанындан ол аурууланы джукъдуруб, миллетибизни аурутуб баргъанларын тыяргъа керекбиз. Миллетибизни саулугъуна къараргъа керекбиз. Ма бу политика культурабызны ёсдюрюрге керекбиз. Политика сорууланы кётюрюрге керекбиз. Политика сорууланы сюзерге керекбиз, Хасан. Ма биз да ол борчубузду деб, къолубуздан келгенча этерге, айтыргъа, билгенибизча ангылатыргъа бизде да борчду, барыбызда да. Биринчиси уа, ма былайда бирлени кеслерини миллет къайгъылары барды да, бизни сюймейле, разы болмайла деб, алагъа баш ийиб барыргъа керек тюйюлдю. Энтда, бюгюн да къайтарыб айтама, кесибизге оноу этерге керекбиз. Биз бир кишиден аман тюйюлбюз, бир кишиден иги да тюйюлбюз. Тенгбиз, тенг туруб, тенг сёлеширге керекбиз. Кесибизни намысыбызны, сыйыбызны эшикге атмазгъа керекбиз. Бармы соруула? Джарсыугъа, Беппаев бир заманда да сюймегенди айырылыргъа. Ол бары да оюнлу эди, оюнлу этгенди да, миллетни алдагъанды да, атханды да, кетгенди. Ма алайды, Хасан. Бармыды энди соруу? Соруу бармы? Эш, Мурадин. Да, бир къарайым сагъат. Къарачы бир соруулагъа, неме. Джокъду соруу. Бир зат айтырыкъмыса энтда да, немеди, бошайыкъмы? А? Бир зат айтырыкъмыса энтда да, бошайыкъмы? Да. Айтырыгъымы айтдым деб сунама. Сау бол, ашхылыкъ кёр. Мында ишлей билмейбиз да телефон бла, Хасан. Аха. Бир соруб, бир неме этерме ансы. Бизде таулу элледе. Азамат, кертиси бла да, джокъду бюгюнлюкде бир киши бизде ишчи джер къурайым деб, ол къайгъылы тюйюлдю ансы, консервный заводда ачарыкъ элле, башха тюрлюле ачаргъа боллукъду. Ма алайда Къашхатауда, район арада ол Малкъарны, башха эллени тирлиги кёп. Бютюн да алай сатып алгъан аллай бир завод болса эди, эл мюлкню айнытыргъа боллукъ эди. Этни, алманы, къапустаны, смородинаны, аны барысын да кесибизде жерине жетдирип, варенье этелле, консервировать этелле, башха этелле, алай сатаргъа керек элле. Алай айтханымча, бир адамны да аллай къайгъысы жокъду анда ишчи жерле къураргъа. Бизде ишчи жерле къуралмагъанлай, адамла кетип, тауларыбыз бош болсала, бек излегенлери олду. Азамат, сейирлери олду да, аны себепден этмейдиле. Этеме дегенни кесинг кёресе, районлада кадрланы да къалай салалла, прокурорланы, судьяланы, нелени. Мен битеу кёрюп бошагъанма, къалай ишлегенлерин, прокуратураны ишчилери, башхалары болсун, ала кеслери программа бла ишлейле. Айнытмазча, айнымазча, айнытама дегенни абындыра, акъыллары башха тюрлюдю. Жанындан къарагъанланы бизни миллетибизге. Аны себепли, энтда къайтарып-къайтарып айтама. Биз, хапарыбыз да аны ючюн барады. Да кесибиз да къурайбыз деп кюрешебиз. Жетишгенибизча, болалгъаныбызча, къолубуздан иги келмейди. Къолубуздан келмегени да, бек сейири, кесибизни миллетден чырмаула бла. Аны бла къураялмайбыз. Ма бусагъатда былайда Хасан айтды, сенмисе бек кёп билген деп, кесибизни жашла сюеле эдиле бек. Район таматасы болсун, аны болушлукъчулары болсун, элде аны аузуна къарап тургъанла. Андан сора да бюгюнлюкде къоншуладан ахчалары болгъан жашланы тёгерегинде айланнган бир къауумла бардыла. Аллайла, чырмагъан кесибизденди бары да. Алайды да, не болса да, хорлатырыкъ тюйюлбюз. Жерине къайтарыкъбыз хар нени да, Аллах айтса. Аллах саулукъ, жашау берсин ансы, Хасан. Баш иймегенлей, бу айтхан сорууларыбызны биз кесибиз жерине жетдирирге керекбиз. Аллах айтып, жетдирейик. Бошайбыз аны бла. Да, бошайыкъ. Сау бол. Сау болугъуз. Сау, къарагъанла, тынгылагъанла, сау болугъуз. Бир соруу. Миллетни атындан къуллукъда тургъанла эшитген этедиле. Бирини къолундан келмейди. Бири этерге сюймейди. Бири миллетге базынмайды. Мен былагъа къажау туруп, мени атып къойсала деп. Кертиси бла да айтханым, барысы да кесибизни миллетни саулугъунданды. Кертиси бла да бюгюн къуллукъчу, миллетим деп сюелгенлей, аны тышына атсала, миллет да аны къойнуна къысып жылытырыкъ тюйюлдю. Ала да тутуп, жыгъылгъанны таш бла урурча эдиле дегенлей, алай этелле. Ма ол, муну аллында айтдыкъ, политика, культура деп. Политика, культурабызны да айнытыргъа керекди. Миллетибизни да тюрлендирирге керекди. Акъылыбызны, миллетде акъылыбызны тюрлендирирге керекди. Ол заманда миллетни аллында тургъанла да миллетге базынып, миллет ючюн сюелген да этерикдиле. Аны ючюн ишлерге керекбиз. Барыбыз да ма къолубуздан келгенча, ма былайда Хасан бла мен сёлеше тургъанда, ол да ишди деп, жумушду деп, биз хапарны аны ючюн бардырабыз. Алайды да, сау болугъуз, тынгылагъанла, заманыгъызны бёлгенле, Аллах разы болсун. Энтда да соруула чыкъсала, эфирде кёрюнебиз Хасан бла. Сау бол, Мурадин. Сиз да, тынгылаучула, къараучула, сау болугъуз. Заманыгъызны къоратханыгъыз ючюн, бизге тынгылагъаныгъыз ючюн. Аллах тынчлыкъ берсин. Тюбеше турабыз, Аллах айтса. Сау тангнга.